कि लाइफमा हाम्रो स्टेपिङ स्टोन कति धेरै हुनसक्छ कि यो मिस नेपाल मेबी वाज वान अफ देम मेरो मास्टर्सको डिग्री क्यान बी अनदर वान थिङ एन्ड मेनी थिङ्स द्याट आई डु इन माई लाइफ दे अल आर द स्टेपिङ स्टोन्स but those things doesn't define my individuality for today who I am. If आज पनि कसैले प्रिया आफ्नो बारेमा के भन्नु न त भन्यो भने I'll go blank like के भन्ने I don't know. I'm a learner trying to learn and trying to figure out things on my own, but I don't know because कुनै पनि लाइफको यो टाइटलहरु अचिभमेन्ट हुन्छ they are not permanent. They are something that needs to be relatable with time. Relevant कति छ भन्ने कुरा आउँछ तर अहिले पनि I'm a Priya who is a hustler, was a hustler and continue to do so, and I think rather than handling fame or anything, I think I just take it as a love and blessing from people. हाम्रो समाजमा acceptance पनि छ but छैन पनि के it's more like exactly अनि ego एकदम धेरै छ हरेक चीज इगोमा आइहाल्छ इगोलाई प्याम्पर गर्नुपर्छ अनि त्यो चीज हामीले चाहिँ समाजले चाहिँ बुझेको छैन के भयो लौ नानी मेरो त फोनै हराएछ हेलो त्यो तपाईले अहिले कुरा गरिरहेको फोन त मेरो हो नि त्यस्तो महँगो फोन पनि खसाउँदै हिँड्नुहुन्छ कहाँ हुनुहुन्छ तपाईँ अहिले म अहिले यहाँ भ्रिकुटी मण्डलको गेटमा ठ्याक्कै बसिरहेको छु है त्यहाँ लिन आउनुहोस् है ल ल ल हेलो म त यहाँ भिडकुटी मण्डपको आइपुगेँ त तपाईँ कहाँ हो खै गङ्गालाल हस्पिटलको गेटमा छु त्यहाँ आउनु पाएन म कहाँबाट गङ्गालाल हस्पिटल फेरि तेरी 1 मिनेटमा है तुरुन्तै फेरि गङ्गालाल हस्पिटलको गेट हेलो ल म यहाँ गङ्गालाल हस्पिटलको गेटमा छु तपाईँ कहाँ हुनुहुन्छ ए म त यहाँ अहिले बनेपा आइपुगेँ हैन बनेपा फोन लिनले बनेपा आउनुहोस् है होइन के तालको मान्छे हो तपाईँ ल तुरुन्तै 1 मिनेटमा लौ न तुरुन्तै नजिकैको दूरसञ्चार कार्यालयमा गएर मोबाइल सेवा बन्द गर्नु पर्यो नत्र दुरुपयोग गर्ला है भन्दिया छु मैले सम्बन्धित दूरसञ्चार सेवा प्रदायकको कार्यालयमा गई सिम बन्द गरौँ र आफ्नो नाममा भएको सिमको दुरुपयोग हुन नदेऊ You have an intro too? I did have an intro, but I'm making it very informal because obviously, so since you're here, I'll just welcome you. I don't have to give an introduction because a lot of people know about you. I wish. A lot of people know about you. At least I know something about you, right? Okay, yes, thank you. So, okay, first things first, all I remember is our conversation that we had last Before week. me getting sick. Yeah. Getting terribly, horribly sick, yes. Yeah. You know, when you said that, there's something in the line where people do not know a lot of things. Yes, they do. Right. I'll just say right now, if you look at the podcast trend, I guess it started off with Sanjay Dai, our legendary Sanjay Dai. He is very amazing. And he was also supposed to give me a time for my podcast made a podcast but Sanjay Dai, if you're watching this, please buy so alikati time podcast when he's asking for another podcast. Yeah. Nice. Okay. So the trend sir that we're talking about, what is this trend like and why podcast say kinata? Actually, if you ask me, before even Sanjay Dai, म चाहिँ podcast भनेको यो I think I'm a person जसले चाहिँ trend पर्खिदैन to follow something or to believe in something or to actually read. पहिला चाहिँ podcast really became a thing. I was very much into international podcastहरू अनि नेपालकै कुरा गर्दाखेरि म bachelor's गर्दाखेरि चाहिँ बोजू एन्ड बजे मेरो favorite भ्रिकुटी दिदीहरूको and I think what they do is what I call podcast, and I think I'm a kind of audience who really prefer that kind of podcast हैन podcast को कुरा गर्दाखेरि चाहिँ मान्छेहरुको आफ्नो choices हुन्छ हैन and just because it's popular it doesn't necessarily has to be a great podcast मेरो लागि चाहिँ and नेपालमा चाहिँ कहिलेकाहीँ चाहिँ हामी एकदमै खतरा popular छ मतलब यो खतरै podcast होला भनेर भन्छ and let me tell everyone popularity never defines capabilities. So someone has said it, so I have to say this as well because बोजू बजेको चाहिँ मलाई मैले किन example दिन यो बोजू बजे तबदेखि थियो जबदेखि चाहिँ podcast was not a thing. Podcast was all about
actually जसले चाहिँ who are into listening, who are really into context चाहिँ different थियो के त्यतिखेर चाहिँ. It was before COVID. अनि बोजू बोजू चाहिँ मेरो लागि पोडकास्टको इन्ट्रोडक्सन चाहिँ नेपालमा चाहिँ it was because of them. अनि उहाँहरूको धेरैवटा पोडकास्ट मलाई एकदमै दामी लाग्छ होइन. अनि जसमा चाहिँ एउटा रिसेन्टली चाहिँ एकदमै क्याजुअली द वे दे डु इट अनि उहाँहरूले सपोर्ट गर्नको लागि हाउ दे मेक ब्लग आउट अफ इट उहाँहरूको त्यो कन्टेन्टलाई सपोर्ट गर्ने आर्टिकल्सहरू रिलिज गर्नुहुन्छ. आई रियली सी अ इन्टायर प्रोसेस बिहाइन्ड वान पडकास्ट क्यान मलाई एकदम मनपर्छ. अनि अस्ति नै एउटा विकेट ओभर बिफोर वुमेन भन्ने गर्नुभएको थियो क्या. द्याट म यस्तो टच गरेको थियो त्यो कुराले. अनि आई थिङ्क देयर सो मेनी थिङ्स अबाउट बोजू एन्ड बोज आई क्यान गो अन बट आई थिङ्क द ट्रेन्ड अफ पोडकास्ट इन दिस कन्ट्री आफ्टर कोभिड चाहिँ इट बिकेम मोर लाइक अ भेरी मेन स्ट्रिम थिङ. इट जस्ट बिकेम अबाउट कहिलेकाहीँ चाहिँ कसैको लाइफलाई नै ग्लोरिफाई गरिदिएको छ क्या पडकास्टले. अनि मलाई त्यो चाहिँ मन पर्दैन. आई थिङ्क आइ एम अ भेरी स्केप्टिकल अडियन्स. सो वेन आई एम लिसनिङ टु समथिङ आई एम भेरी स्केप्टिकल. अनि त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ आइ एम रियली नट मच इन्टु मेन स्ट्रिम पडकास्ट. आई एम रियली मच इन्टु भेरी intrigued, very selective on podcast. So it doesn't becomes on the pop person. It is more about the content for me. Podcast को चाहिँ. So म त्यसरी follow right. You know, actually यहाँको केसमा मात्र अब जस्तै बोजू बजाएको कुरा भयो, सञ्जय दाईको कुरा भयो होइन. I had this dream of actually doing a podcast since a very long time. I had this dream. I was about to ask you why you started podcast. Oh wow! But I read your mind. Telepathy, you see. But so there's this Pakistani YouTuber that I used to watch, Shabir Jafri Banne. I know him. Yeah, and he also started this Honest Hour podcast Banne. He used to do that. अहिले पनि उसले गरिरहेको छ तर चाहिँ आफ्नो घरको सेटिङमा यसरी नै लाइक हुन्छ नि आफू बसेर त्यसरी गरिरहेको छ. पहिला चाहिँ हि ह्याड लाइक उसकै घरमा अलिक सानो ठाउँमा मजाले गरिरहेको थियो कि हि कल्ड अल दिस अदर फेमस युट्युबर्स जस्तै अब जेड अली एन्ड अल दोस पर्सन होइन. व्हेन आई वाज वाचिङ हिम आई वाज लाइक वाउ. द्याट वाज आई गेस 2.5 years ago, नट इभन कोभिडभन्दा धेरै अगाडिको कुरा होला यो पनि. एन्ड आई वाच देम एन्ड आई वाज लाइक वाउ आई विश आई कुड डु द्याट. But त्यति बेला I did not have any team, I didn't have any resources. अनि म कसरी स्टार्ट गर्ने because I was just a clueless youth. I was like, okay, dude, I don't want to do, but how will I do it? And then looking back to now, I started in the middle of COVID actually. Yo, Monday Blues with Subhash. Middle of the COVID time. Middle of COVID. Yeah, and ठ्याक्कै जब lift down भयो, I sat down with my team. I was like, okay, here's what I want to do. I have to do this one. And then my team was so supportive that sir, let's do this. And they were very excited, as like more than excited, double excited my team was. You did podcast because you feel like the mainstream attention it brings, or it was just for the sake of I really want to do this? No, it's more like a dream actually. It's more like it a had dream. nothing to do with Unsani. I'm not getting into all this of the fame and everything. Yeah, it's like at least you know there's this. No, it's like, fine. It's fine if you are into fame, Pani. But then I just wanted to ask, what was the reason? Because everyone was doing it. It was very interesting. Let's do it. Okay, it was just because you really wanted. So like I said, it's a dream for me because I wanted to do this. It was a part of my dream list, right? One of the dream list of my but someday, but this small thing is like a part of happiness for me. Okay, like you said only, I remember our last conversation. That's exactly. मलाई 10 जनाले हेर्यो भने केही प्रब्लम पर्दैन, यति हो कि they will know me. That's what you said, right? And that kind of felt the same way अहिले पनि. मलाई 70 जना मान्छेले हेरोस्, 100 जना मान्छेले हेरोस्, 2000 जना मान्छेले हेरोस् हैन, at least people can say that okay, this is the guy who did the podcast. Right? I know I'm not that famous, I'm not that into that bandwagon yet, but still, even if I do, I'm more like, if I do it, I do it with love. We do it with love, exactly. And passion and for your happiness. Exactly. That's nice. That's the beauty. Yeah, and mere like say, what I always believe in this 2 mantras. I have these 2 mantras of life that I share it with my friends, those who are down and everything. I'm more of a person who gives this positive vibes and everything, but sometimes shit happens and it goes down, but I use that mantras always. So basically the first mantra that I have is don't look for the past, don't look for the future, live for the present and live for now. You are at it, and san kurama pani, that's the second mantra is san kurama pani, you have to try to find happiness. And this, this camera, this mic, sitting with you, sitting with a lot of personalities, okay, it's like part of happiness for me. Wow. And yeah, I'm still here.
Thank you God so for much this. of positive energy you have. मलाई त कसैले मेरो लाइफको मन्त्र के हो भने सोधेन मैले to make sure that I sleep today on time, I wake up on time. Life is so much of so many things that I like your mantra as well. So that's very positive. And you know, when I was in my teenage days, त्यतिबेला chicken soup book was very हुन्छ नि like usually youthहरुमा धेरै गइराको बुक हो and sometimes I actually wish म फेरि मेरो त्यो chicken book को collectionsहरु यहाँ यो उसमा shelfमा राखौँ जस्तो हुँदैन. There was this one quote that I still believe in and that I always believe in. Okay, so basically what that is ki it was from an African proverb, or I don't know, from the Bible or something if I'm not wrong. It's like in everything you do, put God first and He will direct you and crown your effort with success. I was so touched with that, just that one quote. I was like, okay, I'm taking this as my life quote. Life quote. And how young you were to go to Porter? Chicken soup, I guess when I was 15 or 16. You were at the level of understanding 15, 16 Matthew. Wow. Yeah, because I only watched Meena cartoon, so I have no idea. Movie na Meena हेरेर म life for inspiration पाइरहेको थिएँ. Oh man. Wow, so you are very intelligent बच्चा रहेछ. You know, what people usually come and say to me is like, I just say when I was 21, 22, and when I used to go to attend parties and everything, you know, people were like I'll just say मामुहरुसँग हिँड्दाखेरिको पार्टीहरुमा चाहिँ, dude, how old are you? And so then I'm like, okay, I'm 21, 22, whatever, you know. You don't look like one. You talk like a 26, 27 years old. This is very more problematic. Lots of time, entire life in entire, like I think in my career span, people have always told me ki Priya, you look more than your age. So that's supposed to be a compliment or what? Exactly. I don't know. I know. To look younger and to act mature, एउटा societyको expectations छ के. There's also one thing मैले कुरा बिचमा मैले राखिहालेँ हैन. So yesterday I was having a conversation with one of my friends college के हैन. अनि that person was like we were talking about some program that person was going to do and if I could help and all. And त्यसपछि okay, by the way, how old are you? And so like, I'm 26. And I what? I cannot believe you're 26. Come on, I thought you're like 21, 22. I know that's a compliment, but I'm like, okay, do I look that young? जस्तो नि लाग्छ क्या मलाई at times. I think that's where the problem is also जस्तो लाग्छ कि to be young, it doesn't has to be your age जस्तो लाग्छ. It's definitely कसरी ठिकै भन. It comes from your heart and it comes from the within. It comes from the energy. And for me also, मैले त लाइफमा कहिले पनि I've never got the compliment like हुन्छ नि you look so younger than your age, like never. It's always like you look 10 times more than my age you are right now. And it's like okay, fine. तर I think मैले चाहिँ लाइफमा चाहिँ यसलाई चाहिँ एउटा as a compliment and strength मा दिए, because I think advices लिने टाइम आउँछ जब के काम गर्नु पर्ने हो भने everyone is like Priya, we need Priya को suggestion and Priya needs to be there भनेपछि I think with time चाहिँ you can age whatever you are with the facts or the नागरिकतामा जे लेखा हुन्छ whatever, but I think it's what you feel inside and what you do with it and how you want to perceive life रहेछ के. It's so much about believing from your heart रहेछ. त्यही भएर जस्तै मलाई 35 वर्ष भन्नु चाहिँ yes, thank you. It's but, more adding to my but actually more than that, you know, there's this one thing. मेरो I guess first season में होला, first season को season finale थियो, if I remember. I was sitting down with one of my other friends from the embassy नै हैन, हाम्रो शाश्वतसँगैको ग्याङहरुको हैन. And उसले एउटा point चाहिँ मजाले भनिरहेको थियो, आफ्नो कुराहरु एक्सप्लेन गरिरहेको थियो. That's when I said कि age doesn't come with, actually maturity doesn't come with age, but it comes with experiences. And I've seen, as a 26-year-old, I've seen a whole lot of things in my life, you know, from the start to now, you know. And I believe that sometimes why this happens, but sometimes I'm fortunate, because God forbid मलाई COVID भएको थिएन, but I got contracted with dengue. Obviously that was horrible for a week, bed rest. Ani you're lucky only week. People have like done with bed like 2, 3, 4 weeks. My mom, she like 21 days पछि मात्र उठ्यो होला dengue. My God, it's horrible. It is horrible. So, you know,
I feel like I'm fortunate enough to, be around, talking with people, getting new experiences, learning from them. मबाट मान्छेहरूले सिक्नुभन्दा I try to learn from the other person. Okay, that's what I believe. Malvika दिसँग I learned so much. I learned about patience. I learned about the calmness before the storm. हुन्छ नि उहाँले यस्तो मजाले भनिसकेको थियो होइन. And यो podcast गर्नुको only reason what I feel, I'll come to that point, is मलाई अरूबाट सिक्ने मौका पाउँछ क्या. A lot of people say like, oh, I should learn from you. You're so amazing when it comes to things and all, But for me, it's the other way around. Okay, that's the Vijay Lama sir. Wow, he was such a person. He was amazing. उहाँसँग चाहिँ हामीले सोल्टीमा सुट गरेको थियौँ होइन. The way he told about the aviation industry and humbleness हो यस्तो मलाई चाहिँ I think people can be in any field, can be as popular as they could be, but it's all bring down to being humble. Okay, exactly. How humble you are with the achievements you have in your life. Exactly. What we see in अहिलेको worldमा is people are so much consumed by the fame they have that they forget to be one thing is relatable and being humble. Okay, and exactly. I think that's what we can learn from people like them. Okay, it's all about being humble no matter which position or wherever you are. Exactly. There's a saying in a Bollywood movie, I guess, है पैसा कितना भी कमा लो, इज्जत कितनी भी कमा लो, बस पैर नीचे ही होना चाहिए. Exactly. That's that. And I guess there's this line in Sultan where like when Salman Khan gets the fame and everything and he starts getting greedy and all, right? What Anushka Sharma said was like कि तुम तो इज्जत कमाने निकले थे, गुरूर कमा के आ गए. That's when fame hits you so hard that you don't even know what to do with that fame. Exactly, right? And I think that's more important to ask yourself and reflect on yourself. Exactly. Also, coming with the fame and everything, like you've been what? With a lot of achievements. You've been with a lot of achievements. Yes, okay. Yes. Sometimes I don't usually come up exactly to the words. मेरो problem चाहिँ त्यो छ क्या फेरि. I don't come exactly to the point. Exactly. I got it. Yeah, got it. Yeah. So you've got so much achievements in life, and obviously with Miss Nepal and with many other things that I've been doing. Yeah. People know you. Okay. So like, how do you handle fame? Well, first of all, अहिलेको वर्ल्डमा anyone is an influencer and anyone is famous. So that is something doesn't defines me yet. It has not defined me. Lots of people are there who might know me. कति त मलाई चिन्नु पनि हुँदैन. But one thing is जतिले पनि चिन्नुहुन्छ उहाँहरूको लागि चाहिँ I think it doesn't define me. Okay? It is something that I have got with the things that I've been doing in my life. Miss Nepal was a platform that धेरैले चिन्नु भयो भने मैले आफ्नो जस्तै हाते मैले जे काम गरिरहेको छु त्यसबाट पनि मलाई चिन्नुहुन्छ. त्यति नचिने पनि चिन्नुहुन्छ. तर त्यहाँ पनि एउटा छुट्टै इमेजले चिन्नुहुन्छ. त्यहाँ पनि I have something that people remember me that for. So I think rather than handling fame, it's all about what you do with those achievements in your life. Okay, life ma I'm a stepping stone कति धेरै हुन सक्छ. Okay, Miss Nepal maybe was one of them. मेरो master's degree can be another one thing, and many things that I do in my life, they all are the stepping stones. But those things doesn't define my individuality for today who I am. If आज पनि कसैले प्रिया आफ्नो बारेमा के भन्नु न त भन्यो भने I'll go blank, like के भन्ने. I don't know. I'm a learner trying to learn and trying to figure out things on my own, but I don't know because कुनै पनि लाइफको यो टाइटलहरु अचिभमेन्ट हुन्छ, they are not permanent. They are something that needs to be relatable with time. Relevant कति छ भन्ने कुरा आउँछ. तर अहिले पनि I'm a Priya who's a hustler, was a hustler and continue to do so. And I think rather than handling fame or anything, I think I'll just take it as a love and blessing from people. सर सर एकचोटि यहाँ आउनु न. तपाईँ यता आउनुहोस्, हामी यहाँ काम गर्दैछौँ. अर्को सर यहाँ आउनु न. ए भाइ काम गर काम. कस्तो मान्छे नमान्ने यार भनेको. मदन बहादुर नाउ यता नाउ भने यता नाउ. किन नाउ? यता नाउ न भने. अरे नाउनु भने हत्या कस्तो किन भने किन नाउनु? नाउ भने क्या कस्तो तिमी भन्यो कुरा. ले उता जानु हुँदैन के. ल ले के गरिहाल्यो? त्यो टावर छ नि त्यहाँ विकिरण भन्ने हुन्छ अरे होइन. त्यसले मान्छेको स्वास्थ्यलाई नराम्रो असर गर्छ अरे क्या. कसले भने?
हल्ला सुने हल्ला सुने जनताको स्वास्थ्यमा विकिरणले असर नगरोस् भनेर विश्व स्वास्थ्य संगठनले तोकेको मापदण्ड पूरा गर्दै टावर निर्माण गरेर सञ्चालनमा ल्याएको छ ढुक्क हुनुहोस् र दूरसञ्चार सेवाको उपभोग गर्नुहोस् हो र हो नि संसारमा सबै देशहरूमा यस्ता टावरहरू हुन्छन् त्यहाँ पनि मोबाइल इन्टरनेट त्यहाँ पनि चल्छ हाम्रो देशमा पनि त्यस्तै त हो नि हट्यो हट्यो यो टावरको विषयमा जुन मलाई एउटा भरम थियो नि आजदेखि त्यो भरम हट्यो अबदेखि हल्लाको पछि कहिले नलाग्नु लाग्दैन तिम्रै पछाडि लाग्छौ है You know what? This deserves a high five. Yes, thank you. Thank you. It's all about being humble, but yes, that's important. And Take, when you talked about आफ्नो achievements or just being a stepping stone and it's not permanent, it will be in our back of our head and everything. तर मैले एउटा कुरा त ठ्याक्कै क्लास 9 मा पढेको एउटा कुरा याद आयो के मलाई. There was this chapter, I don't remember, I think it was a poem or something, and what it said ki nothing is permanent, everything is temporary. Even your mind, heart, soul, it's temporary. Igniting जाने नि हो, right? And ठ्याक्कै त्यो कुराले अलि स्ट्राइक गर्यो के मलाई. एकदम मैले भनेको कुरा धेरै चीजमा स्ट्राइक हुन्छ. त्यो त हो. That's why you are here today. That's why you are here today. Yes. So I think it's all about life मा हामीहरुले कति धेरै चीज सिक्छौं कि अनि म चाहिँ फेरि केमा बिलिभ गर्छु keep it light, keep it simple. Let's not make it let's not be too hard on. कहिलेकाहीँ चाहिँ लाइफले हामीलाई यस्तो टफ बनाइदिन्छ and त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ we are much into कि आज प्रेसर लिनै पर्छ. यदि मैले प्रेसर लिन टेन्सन लिन भने मेरो त के अस्तित्व छ भन्ने प्रश्न हामीलाई गर्छौं कि त्यही भएर पनि आई थिंक मेरो त ओन्ली मेसेज always whenever I do something just be nice. Let's be lighter on yourself. Don't push yourself so much. Don't be so hard on yourself. So have you watched Steve Jobs ko biography movie or something? I think it's Jobs. No. You haven't? So basically life ya धेरै भएर अब like अरूको लाइफबाट No. I was just छैन but yes. But after watching that movie, and I started watching all his speeches from I guess Harvard तिरको कि कता तिरको Stanford को, if I'm not wrong. अनि उसको कोट्सहरु मैले पढ्न थाले हैन. And there's this one quote which made me go back, like कस्तो भने I read a lot. Yeah, I'm an avid reader. If you give me a novel to finish in like maybe a week, I can finish it. Wow, good. I don't have the patience. My आजको युवा patience छैन मसँग. But you know what he said is, at one point of time, life will hit you like a brick. You know, life will hit you like a brick, but जति हाने पनि हैन, you have to stand up and show who the hell you are, right? And that's him. He never failed. He might have failed a lot of times, and तर look how Apple is. Apple त उबिना त केही पनि हैन होला अहिले. Even if Tim Cook is there, Steve Jobs बिना त Apple त केही पनि हैन. He started this Hello thing. He started iPad. He started iPod. Looking at people, के उसले मान्छेहरुको प्रब्लम्स देखेर त्यही मान्छेहरुको प्रब्लमलाई सल्भ गर्न सानो अथवा राम्रो कुराहरु बनाउँछ के. And मैले भने नि, I learned from a lot of people, whether it be big people or not. मैले जस्तै नीना गुप्ताको पनि recently I read. I love her. I love Nina Gupta. Oh, you should read her biography. It's too good. And Masaba, but I just came to know Masaba more, and then also Nina Gupta more, and I was like fan of both mother and My mom loved that show. I think it's so much important. These shows are अहिलेको modern society मा much more relevant or much more needed and loud हुनुपर्छ जस्तो लाग्छ. Yeah, right. अनि नीना गुप्ताको मैले जब स्टोरीहरु पढे हैन, oh man, she did a whole lot of things in her life. Too many things. Reza. Ani at the very old age, she got her first break in Badayo, and from there to Oile Samako journey, from theater, she failed, but she did not give up. Like you said, you are a hustler, you were a hustler, and you will be a hustler till the end, right? Okay, and I was very intrigued. I still have 2 more books to go actually. Priyanka Chopra ko Unfinished one back in it, yeah. And Justin Baldini, if you have seen Jane the Virgin, no, the series one, so you should watch it. त्यो मान्छेको पनि Man Enough भन्ने एउटा बुक छ के, अनि उसको पनि पढ्न मैले स्टार्ट चाहिँ अलिकति गरेको थिएँ, बट गर्न भ्याएको थिएन due to all this commitments and everything, work and studies and everything. But यस्तो हो कि, like I said, I'm more of a person who learns from everyone. I would say, if I have something to learn from you, I will learn from you. Because that will give me a whole lot of clarity in life. Okay?
I hope so. That is something कहिलेकाहीँ चाहिँ we get very के भने intimidated by others' life पनि है. It's really nice and it's really nice for you. The more awareness when you have about yourself, the more you get confident or more inspired you get from others' story. But when you are too many things going on in your life, अरूको experiences makes you more intimidated by asking yourself, मेरो worth चाहिँ के हो त? Am I even doing enough? Like, look what they have achieved in their life. More like मेरो अस्तित्व के छ यहाँ? यो संसारमा, because we easily get intimidated by the world or by the presence, because अहिलेको presence भनेको त social media हो नि त. अहिलेको सामाजिक सञ्जालमा तपाईलाई मान्छेले के भन्छले तपाईले आफ्नो एउटा व्याख्या आफूलाई गरेको छ नि त. अनि त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ सबैजना चाहिँ they so much busy trying to be liked by everyone that they forget to love themselves. Okay, अनि that is something मलाई चाहिँ एकदमै टक्सिक लाग्छ कि त्यो एनर्जी चाहिँ. किनकि नेपालमा पनि त हेरौँ अहिले हामी टिकटक भएन भने हैन इन्स्टाग्राम फेसबुक त्यहाँ पुरा कमेन्ट सेक्सन त्यहाँ जान्छौँ हैन अनि वी पोस्ट समथिङ वी हेभ अ लङ कमेन्ट्स मान्छेहरूको लामो 10-15 जनाको कमेन्ट हुन्छ. देयर इज वान नेगेटिभ कमेन्ट अबाउट यु एन्ड योर होल एनर्जी इज देयर. योर होल एनर्जी एन्ड फोकस इन द्याट वान कमेन्ट कि यसले किन यस्तो भन्यो यसले किन यस्तो भनेन. अनि लकिली आई मिन फनी के भइदिन्छ भने त्यो 10 वटामा एउटा नराम्रो कमेन्ट हुन्छ भने त्यही एउटै नराम्रो कमेन्टमा मात्रै फेरि अरू ऱ्यान्डम मान्छेले लाइक पनि गरिरहेको हुन्छ के होइन. अनि द्याट इज मोर इट हिट्स टु योर कन्फिडेन्ट, इट हिट्स मोर टु यु एन्ड यु स्टार्ट ओभर थिङ्किङ इट. हुन्छ नि लाइक यो मान्छेले यो भन्यो र यसमा मात्रै लाइक आयो अरूमा आएन जसमा राम्रो कमेन्ट हुनसक्छ. सो आवर होल एनर्जी सिफ्टेड टु एउटा वान नेगेटिभ थिङ्क अबाउट आवर सेल्फ के. अनि म चाहिँ के भन्छु भनेर भन्दाखेरि वाइ वी आर गिभिङ सो मच पहिला इम्पोर्टेन्स टु अ सोसियल मिडिया. अनि आई नो द प्रेजेन्स अफ सोसियल मिडिया इज यस्तो भइसकेको छ कि अहिलेको वर्ल्डमा वेयर if you are not in social media people will judge you. Okay, कि तिमी सोशल मिडियामा छैन, are you even a human being, like what kind of a person you are भनेर पुरा जज भइसक्यो. अब तिम्रो सोशल मिडिया छैन भने तिमी मान्छे फेक हो, तिमी मान्छे गलत छौ, तिम्रो सङ्गत गर्न मिल्दैन, तिमी स्क्याम आर्टिस्ट पनि हुन सक्छौ होइन. सो यदि अहिले कसैको सोसियल मिडिया यदि छैन भने, तर जसको अहिले सोसियल मिडिया छ त्यहाँ चाहिँ हामी पुरै सोसियल मिडियामा एउटा एक्सेप्टेन्सको लाइफ बनाइरहेको छौँ कि एउटा यस्तो लाइफ जुन चाहिँ रियल पनि छैन, जसमा यति धेरै मैले अस्ति भर्खर मलाई कस्तो जोड्न मलाई अस्ति न मैले युएसमा चाहिँ एउटा फ्यामिलीको चाहिँ पुरा फोनको कन्भर्सेसन डोमेस्टिक भाइलेन्सको कुरा अनि उनीहरूको फ्यामिलीको कुरा सबै सोसियल मिडिया टिकटकभरि थियो कि. अनि हाउ फाइनेन्सियल प्रब्लम्सको कुरा. अनि मलाई यो देख्दाखेरि चाहिँ एउटा ठुलो प्रश्न हाम्रो समाजप्रति कस्तो आयो भन्दाखेरि कुनै पनि मान्छेको घरमा जब प्रब्लम्स हुन्छ, फाइनेन्सियल प्रब्लम होला, इमोसनल अब्युजेस होला, डोमेस्टिक अब्युजेसहरू होला, डोमेस्टिकसम्म नै नभए फाइनेन्सियल इमोसनल अब्युजेसहरू भएर हुन्छ नि, त्यसमा मान्छेहरू त्यसमा पनि राइट र रङ के हो भनेर डिबेट गरेर चाहिँ यो मान्छे गलत छ है, यो मान्छे गलत हो, यो कन्भर्सेसनको हिसाबले यो गलत हो भनेर. तर एउटा मान्छेहरूको एउटा फ्यामिलीको त्यो इनडेप्थ प्रब्लमहरू हुन्छ नि, त्यो कहिले पनि कन्भर्सेसन लेभलमा सही गलत छुट्याउनै गाह्रो हुन्छ कि. तर हामी चाहिँ एउटा यस्तो समाज भइसकेका रहेछौँ कि जहाँ बसेर चाहिँ उसको परिवारमा को सही को गलत डिसाइड चाहिँ गरिरहेछौँ, तर आफ्नै प्रब्लममा भइरहेको झेलिरहेको समस्याहरूलाई चाहिँ हामी एभ्रिडे अब यस्तै होस् भनेर छोडिदिरहेको हुन्छौँ. हामी चाहिँ हरेक दिन एउटा अब्युजलाई टलरेट गरेर चाहिँ अरूको फ्यामिलीमा भइरहेको अब्युजको चाहिँ हामी चाहिँ जज भन्छौँ कि. अनि द्याट इज अल्सो मोर कस्तो टफ छ कि. सुभाष मैले चाहिँ किन यो कुरा यहाँ जोड्न खोजेको भन्दाखेरि चाहिँ सोसियल मिडिया इज सो मच relevant also, so much यो चाहिन्छ पनि चाहिँदैन पनि वाला अहिलेको फेस छ के. It's more like you have to limit into it. Exactly. अनि यो सोसियल मिडियाले गर्दाखेरि चाहिँ त्यही भएर चाहिँ म चाहिँ एउटा यस्तो मान्छे हो जो चाहिँ सोसियल मिडियामा राम्रो कमेन्ट गरे पनि नराम्रो कमेन्ट गरे मलाई खासै बाधै नलाग्ने मान्छे हो कि. मेरोमा कतिले कमेन्ट गर्नुहुन्छ प्रिया तिमी त कसरी रिस्पोन्डै गर्दैन भने लाइक यु सेड आई रियली लाइक माई पिक्चर, अब वाट सुड बी माई रेस्पोन्स. सो आई डोन्ट नो के हाउ टु इन्टरेक्ट विथ पिपल एकैचोटि होइन. अनि त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ कस्तो हुँदो रहेछ भन्दा द प्रेसर अफ बिङ लाइक, द प्रेसर अफ बिङ लभ, द प्रेसर अफ बिङ देयर जुन छ नि त्यो नले हुन्छ स्ट्रेस जस्तो लाग्छ कि. किनभने तपाईँले अहिले पोस्ट गरिरहनु हुन्छ, तपाईँले क्या कन्फिडेन्ट फिल गर्छ आफ्नो, ओहो म पोस्ट गरिरहेको छु, मेरो त क्या एक्ट इङ्गेजिङ छ होइन लाइफमा. यहाँ बेलुका कसले कसरी म अहिले काम राम्ररी गर्न नै भाडा कसले तिर्दिन्छ टेन्सन भइरहेको बेला, बट यु आर रियली ह्याप्पी कि हुन्छ नि ल मेरो कन्टेन्टहरू आइरहेको छ, पोस्ट गरिरहेको छ.
त्यही भए पनि छ एटलिस्ट त्यसबाट भए पनि हामी चाहिँ खुसी चाहिँ भएर आउँछौँ सो द मोर वी आर गेटिङ इन्टु द डिजिटल वर्ल्ड वी आर अल्सो फर्गेटिङ द एसेन्स अफ रियल लाइफ वर्ल्ड कि त्यसलाई चाहिँ जोडेर राख्न सक्नुपर्छ जस्तो लाग्छ I don't know if हुन त we are almost at the same age group है होइन तर त्यो सानो बेलाको बेला जुन हुन्छ नि अब जस्तै बाहिर जाने काममा खेल्ने द फिलिङ अफ नोस्टाल्जिक जस्तै अब मुभिङ टिभी स्याटरडे सन्डे आउँछ मुभिङ हेरेर बस्छ अहिलेको 2000 को जेनेरेसन जीको केटाकेटीहरूले चाहिँ मलाई असिना ओ यस मिना हेर्नुपर्छ त्यो कन्भर्सेसन हुन्छ वाट इज मिना वाट इज मुभिन भन्दा म त यस्तो अफेन्ड भएर आउँछु उनीहरूसँग बसेर म झगडा गर्छु कसरी थाहा छैन तिमीहरूलाई नै हामी यो टेक्नोलोजी तपाईँहरूको यो टाइममा हामी हुर्केकै त होइन सो वाइ युआर एक्सपेक्टिङ दिस फ्रम अस भन्दाखेरि त मलाई त पुरा रिस उठेर पो आउन थालेछ सो आई डोन्ट इमेजिन आई क्यान नट इमेजिन कि हामीहरू त यो मिना मुमिन गुच्चा खेल्ने पाङ्राको त्यो टायरसँग उ गर्ने माथिदेखि त्यो शङ्कर पार्क यहीँ छ होइन नजिकै शङ्कर पार्कबाट त्यो माथिको पार्कको माथिबाट तलसम्म गुल्टेर जान्छ द्याट वाज आवर मेमोरी एन्ड अहिलेको 2000 को चिल्ड्रेनहरूको मेमोरी इज मोर अबाउट टेक्नोलोजी होइन दे क्यान टिच यु सो मच अबाउट टेक्नोलोजी कम्पेयर टु अस अनि त्यो सबै देख्दाखेरि चाहिँ मलाई त झन् म नोस्टाल्जिक हुन्छु कि यस्तो नोस्टाल्जिक द फियर अफ बिइङ हुन्छ नि सो मच इन्टु यर पास्ट that you don't want to go like नै त्यो फ्युचर त्यो टेक्नोलोजी र रोबोटवाला फ्युचर आई डोन्ट वान्ट टु बी पार्ट अफ भन्ने नि एकदम डर चाहिँ हुन्छ है राइट त्यो त किनभने किन चाहिँ त्यो हुन्छ भने चाहिँ होइन बिकज अभियसली वी कम फ्रम द्याट सेम एज ग्रुप अनि स्पेसली त्यो अब जस्तै बाहिर गएर बच्चा बच्चीहरूसँग फुटबल खेल्ने साइकल म वेन आई वाज अ किड आई शुड टेक माई साइकल एन्ड गो आउट अहिले त गएर बोल्न गयो भने पहिला पिपल थिङ्क लाइक यु आर भेरी क्रिपी पर्सन वाइ यु आर टकिङ टु एक्ज्याक्टली लिटरली when I was around 9-10 years old होला होइन I used to take my cycle and go out every time. My family literally she had to call up the police just to find me. म कहाँ हिँड्थेँ मलाई थाहा थिएन. Oh my god है कस्तो गायबै हुन्थ्यो नि हामी घरबाट निस्केपछि. That was really हुन्छ नि those moments क्या. अनि जस्तै अब म स्कुलमा गएँ I graduated from Rupees International School class 10 चाहिँ होइन. अस्ति when I went with my school friends होइन वाउ यो दिन पनि कस्तो दिन थियो भने चाहिँ लाइक इट्स मोर लाइक वो दिन भी क्या दिन थिए क्या एन्ड नाउ लुकिङ एट अहिलेको मान्छेहरू हुन्छ नि इट्स सो क्रेजी क्या the everything in social media crazy हो क्या अहिले चाहिँ and I think I don't even blame them and it's so much about time that what time does what changes does to people and I think हामी पनि अहिले because यो टाइममा यस्तो भइदियो कि हामी पेल्लिने ग्याङ भयो क्या हामीभन्दा सिनियर जेनेरेसन दे आर नट इन्टु सोसियल मिडिया दे आर मच मोर इन्टु रियल लाइफ एक्सपिरियन्सेस एन्ड हामीभन्दा पछाडिको जेनेरेसन्स आउन जेनेरेसन्स मच मोर इन्टु टेक्नोलोजी एन्ड वी हेभ टु ब्यालेन्स बोथ के यता पनि ब्यालेन्स गर उता पनि ब्यालेन्स गरेन भने यु आर द वान हु इज लाइक अनइमोसनल यु आर द वान हु इज रुड यु आर द वान हु इज लाइक के अरे अनअम्बिसियस ओर दिस ओर द्याट समयसँग चल्न नसक्ने whatever सो हामीहरूलाई चाहिँ 90s केटाहरूलाई चाहिँ अति गाह्रो छ when it comes to pressuring ourselves but then if you again see अहिलेको कमिङ जेनेरेसनलाई सो हामीलाई त अझै कति फास्ट सिक्नुपर्छ क्या उनीहरूसँग बिकज आई थिङ्क इट्स मोर अफ जेनेरेसन्स टु जेनेरेसन्स जस्तो लाग्छ मलाई किनभने चाहिँ जस्तै अब हाम्रो मदर फादरको जेनेरेसनको उहाँहरूमा चाहिँ एभ्रिथिङ वाज स्लो एभ्रिथिङ वाज सो इजी एन्ड अल होइन अब हामी आइसकेपछि थिङ्स विल गेट चेन्ज अभियसली होइन अब नयाँ जेनेरेसन आएपछि हामी आफ्नो तरिकामा जान्छौँ उनीहरूको नयाँ तरिका हुन्छ नि त होइन द्याट्स द इस्यु सो इट्स गन बी लाइक इट्स मोर लाइक एउटा जेनेरेसन चेन्ज भएको भइरहेको छ इट्स लाइक अ सर्कल लाइक शाहरुख खान वान्स सेड इन ओम शान्ति होम क्या इट्स अ सर्कल अफ लाइफ जे हुन्छ त्यही आएर हुन्छ and if it's not then this is not the end one else there. Exactly. Oh right it's not true that so since you're more into your sustainability development or kuraharu aune kuraharu cha and I have been following a lot of your stories and like I said you are really रियलमा पनि राम्रो पिक्चर्समा त झनै राम्रो होइन but like I've been seeing about हात्ती and जहाँ पनि प्रमोसन्सहरू भइरहेछ सो since I guess a lot of people do not know मलाई थाहा छैन होला if I'll be very frank with you होइन but I don't know about हात्ती होला होइन otherwise my viewers may not know about हात्ती होला so what is that
Okay, so first of all, there are so many things the viewer has no idea about. See, Miss Nepal or being a part of Miss Nepal is one thing of my life, होइन त्योभन्दा अगाडि पछाडि मेरो लाइफमा धेरै. So I'm a development graduate and from a very young age I'm much into के भन्ने एउटा एज हुन्छ नि where you are much into where you have so much of एकदम तातो रगत होइन. You want to do so many things, you want to tell the government see you are doing everything wrong भन्ने वाला एज हुन्छ नि where you don't think a lot, where you don't know how the policies are strong. And I think I'm a person who doesn't म अलि के भन्ने सजिलैसँग डराउँदिनँ कि लाइक आई डोन्ट गेट स्केयर इजिली. आई एम अ पर्सन हु इज नट टु अफ्रेड टु किप माई ओपिनियन्स ओर नट टु अफ्रेड टु किप माई थट्स कि म चाहिँ राखिहाल्ने थट्सहरू राखिहाल्ने कुरा लिडरसिप लिइहाल्ने मान्छे हो. सो आई थिङ्क द्याट वाज समथिङ द्याट आई ह्याड फ्रम अ भेरी यङ एज, taking leadership. And when it comes to taking leadership, it is like you being participant. So I was that person who used to raise hand in everything despite having no idea what is it about and what I'm supposed to do with it. But still I have to do this while energy youth young manse. And so from bachelor's I was doing many things. I was working in adolescents girl menstrual hygiene. I was working on many aspects of society as a change maker. So to a young age I was already representing Nepal. I was as a young change maker India, Bangladesh, Switzerland. I already went to those countries and I already started representing Nepal as a change maker. Until I met a wonderful team of hati ne jo चाहिँ त्यतिखेर एउटा proper एउटा सोच थियो तर एक्जिक्युसनमा आइसकेका थिएन. अनि हाती नेपालले चाहिँ के गरौँ होइन महिला समाजमा भएका मार्जिनलाइज कम्युनिटीको वुमेनको लागि केही गरौँ, टेलरिङको थ्रुबाट एउटा अपर्च्युनिटिज क्रिएट गरौँ, त्यसलाई लिएर जानको लागि एउटा टिम बनाऊँ भन्नेमा चाहिँ यो एउटा त्यसरी स्टार्ट भएको आइडिया थियो. र त्यहाँबाट स्टार्ट हुँदा एउटा टोट ब्यागबाट हातीको चाहिँ एउटा टोट ब्यागबाट चाहिँ वी स्टार्टेड बाटोबाट होइन त्यो पाटनको स्ट्रिट्सबाट नै सेल गरेर चाहिँ त्यसरी स्टार्ट भएको एउटा कन्सेप्ट अहिले फुल फ्लेज अपसाइक्लिङ साडीबाट अपसाइकल गरेर चाहिँ प्रडक्ट्सहरू बनाएर चाहिँ वी सेल द्याट वी एक्सपोर्ट द्याट इन्टरनेसनली हामीले त्यसको प्रेजेन्स यहाँ गर्छौँ. अनि अहिले यसो गरेर हेर्ने हो भन्दाखेरि मी इन दिस फिल्ड इट हेज बिन 10 years द्याट मेरो एउटा डिकेड चाहिँ वर्किङ अन फर यङ गर्ल्स एन्ड फर वुमेन हेज बिन 10 years. अनि गोइङ टु मिस नेपाल पनि किन इन्ट्रेस्टिङ थियो भनेर भन्दाखेरि तपाईँ यति धेरै काम गर्नुहुन्छ होइन. म हातीबाट काम गरिरहेको छु या म मेरो आफ्नो एज अ चेन्ज मेकरको जर्नी कन्टिन्यू गरिरहेको छु. गर्दा गर्दा नि यो प्रपोजल जस्ट गेट्स रिजेक्टेड विदाउट इभन नोइङ वाट इज द प्रोजेक्ट अबाउट. सो आई थट लाइक कुन चाहिँ एउटा यस्तो प्लेटफर्म हुनसक्छ जहाँ चाहिँ पिपल विल अल अफ अ सडन स्टार्ट टेकिङ मी सिरियसली भनेर. द्याट वाज डेफिनेटली मिस नेपाल. सी पिपल डु कम टु मिस नेपाल विथ बिङ भेरी प्यासनेट अबाउट हुन्छ नि कतिको त चाइल्डहुड ड्रिम हुन्छ भन्नुहुन्छ कतिजनाको थियो. मेरो लागि इट वाज जस्ट अ प्लेटफर्म वेयर it can brand to what I was doing. Right. It was a platform where I can amplify my voice, where I can amplify what I was already doing rather than to start something new. Right. So मेरो लागि already clarity भएको भएर पनि Miss Nepal was a stepping stone for my career that I already built. Right. So त्यसको लागि चाहिँ I went to Miss Nepal and I think it went good for me. Yes, it did because अहिले people know me because of Miss Nepal. And so I have the same project, I have the same energy, I'm doing the same thing in my life, but just because of this Miss Nepal thing what happened was people started taking me as someone important or someone serious. I have to take her seriously. अनि त्यसपछि I have to prove myself more कि हुन्छ नि how we are deserving भनेर. अनि त्यो भएर चाहिँ मेरो चाहिँ लाइफमा चाहिँ हाती मेरो चाहिँ त्यसरी होइन. I am the co-founder and president of हाती नेपाल. We have a entire team of women अनि हाम्रो बोर्ड पनि मेजोरिटी अफ women. So त्यसरी चाहिँ हाती फङ्सन गरिरहेछ and we hope we can excel more होइन internationally पनि अझै धेरै होस् होइन. International त we are there but we want to be more active. We are doing what we want to one day have हातीको franchisee in different provinces. अनि हाम्रो कज जुन अपसाइक्लिङ साडीलाई लिएर चाहिँ कन्ज्युमर बिहेभियरको कुराहरू छ त्यसलाई पनि हामीले चाहिँ we want to focus people focus त्यहाँ लिएर आउनलाई हो. So yes, that is हाती and whatever I'm doing everything that I'm doing is adding more perspective to my career. And I'm अलि भर्खर मेरो मास्टर्स गरिरहेको थिएँ केयुमा सस्टेनेबल डेभलपमेन्ट which is almost done. मेरो नि ब्याचलर्स almost done भइसक्यो. अनि I do Good Morning Nepal पनि for passion of speaking है. So I do many things in life but still I think that is where why because I think नेपालमै बसेर
एउटा युवा जब नेपालमै बसेर के गर्छु भनेर भन्छ उसले एउटा मात्रै काम गर्न चाहिँ सक्छ जस्तो लाग्दैन अनि म चाहिँ सक्दिनँ स्पेसली बिकज आइ एम अ ब्रेड विनर अफ माई फ्यामिली सो आई हेभ टु मेक स्योर द्याट हुन्छ नि आई वर्क माई एस अफ भनेर सो राइट सो this is thing मैले recently I guess I think from your LinkedIn post or maybe Instagram or I don't know you know there's this point where you talked about inequality okay right I think I always talk about it I'm a very I'm a person who really talks about these things you are actively working for inequality I get that yes yeah so I'll just be very brief you can answer to me in brief if you like or if you want to go in detail you know so basically जुन अहिले इक्वालिटी इनइक्वालिटीको कुराहरू छ अहिले जस्तै अहिले लाइक वी वान्ट द सेम रेस्पेक्ट एज मेन भन्ने आउँछ वी वान्ट द सेम पे रेन्ज एज मेन भनेर आउँछ होइन बिकज आइभ सिन फ्रम अ डिफ्रेन्ट पर्सपेक्टिभ इन लाइफ लाइक आई सेड सेयर टु यु अफ एयरमा पनि होइन आई कम फ्रम अ भेरी डिफ्रेन्ट ब्याकग्राउन्ड एन्ड देन अल आइभ सिन इन माई लाइफ इज आइम अ भेरी यस्तो खालको पर्सन अब कस्तो आई डोन्ट नो द एक्ज्याक्ट वर्ड बट more into like actively help seeking women empowerment of कसलाई केही इस्यु भइरहेछ भने not just women menहरूलाई पनि केही इस्यु भइरहेछ भने okay I'll fix this क्लासमा पनि I'm the अहिलेको लागि चाहिँ I'm just the class ambassador of the class अनि उनीहरूको प्रब्लम छ भने I solve them right I'm more like Rana Naidu if you have not watched it watch that as well Netflix को एकदम प्रमोसन भइरहेछ अझै but like I said so inequality यो जुन भइरहेछ नि like is it because of our mindset or is it like a generation gap or what do you think that is like if you could answer it in brief or in detail that's up to you. Well when we talk about inequality there's so many layers but how to make it not sound brutally honest no it's alright brutally honest that's not a problem at least कुनै पनि समाज अफ कोर्स समाजमा धेरै समस्या हुन्छ र इक्वालिटीको जब कुरा गर्छौँ मान्छेहरू मलाई पहिल्यै ओहो तिमी त फेमिनिस्ट मान्छे रहेछौ नि त ओ गड फेमिनिस्ट रहेछौ नि त एज सुन एज इभन वेन आई से एज अ वुमेन मात्रै भन्छु पिपल अलरेडी गेट अफेन्डेड पहिल्यै बिकज सी इज अ फेमिनिस्ट एन्ड सी निड्स टु बी रिजेक्टेड यसलाई यस्तो मान्छेलाई समाजबाट बहिष्कार गर्नुपर्छ and that is why I think हाम्रो सोसाइटीको थिङ्किङ or हाम्रो समाजको जुन हाम्रो समाजमा एक्सेप्टेन्स पनि छ but छैन पनि it's more like पनि exactly अनि इगो एकदम धेरै छ हरेक चिज इगोमा आइहाल्छ इगोलाई प्याम्पर गर्नुपर्छ अनि त्यो चिज हामीले चाहिँ समाजले चाहिँ बुझेको छैनौँ कि हाम्रो देशमा नेपालमा कस्तो भइरहेछ भनेर भन्दाखेरि एज सुन एज अ वुमेन वेन सी स्पिक्स फर हर सेल्फ उसले आफूलाई जस्टिफाई गर्नुपर्छ उसले आफूलाई क्ल्यारिफाई गर्नुपर्छ कि म किन डिजर्भ गर्छु यो पे ग्यापको कुरा आउला या मसँग मेरो अफिसमै भइरहेको इक्वालिटीको कुरा आउला या मेरो घरैमा भइरहेको यसको कुराहरू आउन साथै पहिल्यै मान्छेहरू अफेन्ड हुन्छ अनि किन हुन्छ भने पहिलाको टाइममा यस्तो केही इस्युज थिएन वुमेनहरू अहिले आएर प्रब्लमेटिक भयो कति न के नै पढ्यो के नै बुझ्यो ठुल्ठुलो कुरा गर्ने भयो भन्दा तर आई थिङ्क अहिलेको टाइममा बिकज अफ दिस सोसियल मिडिया बिकज अफ यो प्लेटफर्म्सहरूले गर्दाखेरि वुमेनहरू चाहिँ मोर दे फिल कन्फिडेन्ट अबाउट सेयरिङ इट किनकि थाहा छ कि यो म एक्लै छुइनँ भनेर इनइक्वालिटी भन्ने कन्सेप्टलाई चाहिँ कसरी बुझ्नुपर्छ भनेर भन्दा यो तिम्रो मेरो आज आएको कुरा होइन कि यो इनइक्वालिटी एउटा डिप रुटेड जेनेरेसनदेखिको एउटा समाजमा भएको प्रब्लम हो जसले तिमी मेललाई पनि गाह्रो गरेको छ जो म फिमेललाई पनि गाह्रो गरेको छ तर ह्याभिङ सेड द्याट मेल प्रिभिलेजेस त छ नि त समाजमा होइन एज अ मेल देयर आर योर प्रिभिलेजेस जस्तै यु हेभ अ पडकास्ट यु निड टु रन अ पडकास्ट यु निड टु वर्क अन अ पडकास्ट सो सपोज तिम्रो एउटा सुट गर्नलाई यु हेभ टु वेट फर लाइक रातिको 1 या 2 बजे एज अ म्यान यु विल बी नट वरिड अबाउट कि म घर कसरी जाने होला विल आई फिल सेफ अर नट बाहिर बेलुका घर जाँदाखेरि एउटा एकदमै अब कतिवटा मुभीको रेफरेन्सेस दियो म त्यही रेफरेन्सेसको इक्जाम्पल दिन्छु मर्दानी भन्ने मुभीमा रानी मुखर्जीले के भन्छ भने when a woman walks in public she becomes a public property भनेर भनेको थियो कि अनि यो सबै चिज भएर पनि a women have to again justify कि why the samaj is not equal अनि she is a feminazi मलाई त feminazi सुधा भनेको छ because एउटा इन्सिडेन्टमा I spoke about on a women perspective so I think हाम्रो समाजमा inequality भन्ने कुरा छ तर मान्छेहरूले एक्सेप्ट गरेर
छ है प्रब्लम छ यो कुनै पनि सल्युसनमा काम गर्नुभन्दा अगाडि प्रब्लमलाई त एक्सेप्ट गर्नु पर्यो नि कम्प्लिट इग्नोरेन्समा जान्छ हामीहरू अनि इक्वालिटी भनेको गोल हो कि हामी इक्वालिटीसम्म पुग्नु बाँकी छ त्यही भएर यो कोटा सिस्टम त्यही भएर यो प्रोसेस यो भनेको त्यो इक्वालिटीसम्म पुग्नु छ नि त समानताको कुरा गर्छौँ समानतासम्म पुग्नुको लागि यो स्टेप्सहरू चाहिएको इक्वल भइदिएको भए त हामी कुनै केही माग्दैन थियो नि तर इक्वालिटीतिर जानको लागि इनइक्वल जुन सोसाइटी छ यो सोसाइटी इनइक्वालिटी भनेको फ्याक्ट हो कि वी आर सफरिङ वी हेभ द प्रब्लम अनि as soon as a woman when she talks about an equal society she has to justify okay every woman is having problem from the society in different ways and as a man you also have your problems you also have a societal pressure to earn to be hardcore to not cry to have एउटा एजमा खै त गाडी खै त जग्गा जमिन खै त हुन्छ नि घर तिमी त्यति छैन भने तिम्रो वर्थ छैन ओके मैले ठ्याक्कै यो कुरा मैले गरिहालेँ ठ्याक्कै when you told about men को जुन कुराहरू this is one thing that I always believed in कि मान्छेहरूलाई चाहिँ especially men are taught not to cry men are taught not to show their feelings emotional हुनु भएन exactly हैन तर there's this one video that the man company भन्ने एउटा गरेको थियो हैन आयुष्मान खुरानासँगको I am always reminded of that so basically what he tells is show your emotions show your fears let it go everything and it's okay that's how you be a gentleman you like manche like samaj ready छैन के त्यसको लागि exactly but you got to be a gentleman right if you are a woman see because obviously I believe in woman centric world and everything right you do believe in that's nice yeah right kinone I've seen women as a very big blessing of my life हैन so like as a woman पनि कस्तो हुन्छ भने चाहिँ कति कुराहरुमा चाहिँ अहिले स्पेशली इन्डियामा अहिले चाहिँ women are more stronger than men देखिएको कुरा नभए पहिला men are more women and stronger than women अनि देखाएको छ हैन I'm not being judgmental or anything तर I'm just being normal हैन अहिले नेपालमा पनि कति केसेसहरु छ that okay women are getting more stronger than men right पहिलाको मेनहरु चाहिँ एकदमै स्ट्रङ थियो they could do anything they want उनीहरुको राज त अब अहिले कति जना हाम्रो फिमेल टप म्यानेजमेन्ट मान्छेहरु कति जना फिमेल नै छन् त हैन that shows कि women can still run the world women can still do what they can हैन and that is why पनि होला हैन I think it should be known कि men को सहायता त चाहिन्छ हैन तर यो woman को सहायता बिना a man is nothing I think it's more like how you should see it as well is also men र women को inequality को कुरा त simple कुरा हो कि a working woman today a working man today a working woman has to make sure that उ पहिला बिहान उठ्छ she has to take care of if she's married then she has to take care कि बिहान मेरो in-laws हरुको लागि I make चिया मेरो husband को लागि I have to make चिया बनाउने प्रोसेस देखि ल्याएर आफू रेडी हुनेदेखि खाना पकाउने प्रोसेस ल्याएर बच्चाहरुलाई स्कुल पठाउने प्रोसेस देखि ल्याएर एन्ड देन देयर इज होल वर्क तिमीले अफिसमा गएर गर्नुपर्ने काम देखि ल्याएर त्यसपछि फेरि एज सुन एज यु कम होम देयर इज एक्सपेक्टेसन कि उसले नै आएर फेरि घरको पनि काम यो कुरा सुनिँदा कति सानो सुनिन्छ तर यसको प्रेसर हेर अनि यसको प्रेसरले गर्दाखेरि त परफर्मेन्स प्रेसर कति आउँछ मोर लाइफतिर मोर वी फिल मोर प्रेसरिङ जब रेस्पोन्सिबिलिटी आउँछ बट व्हेन देयर इज अ man who needs who has to who is जो अफिस जानुहुन्छ हो जो काममा जानुहुन्छ उहाँ उसले कहिले पनि एक्सप्लेन गर्नु पर्दैन आफूलाई कि म अफिस जानु पर्छ म अफिस गएर आउँछु म थाक्छु म घरमा एउटा प्रोटोकल छैन कि घरमा इफ देयर इज अ हस्बेन्ड ओर इट्स योर ड्याड वर्किङ उहाँ अफिसबाट फर्केर आउनु भएपछि घरमा त्यो देयर इज सर्टेन सेट अफ थिङ्स द्याट यु हेभ टु डु हुन्छ नि घर फ्यान अन गरिदेऊ पानी राख्दियो यो गर्दियो त्यो नेचुरली नै हाम्रो बडीले गर्छ बट जस्ट इमेजिन योर मम कमिङ फ्रम योर वर्क ओर अ वाइफ कमिङ फ्रम अ वर्क उहाँहरू कामबाट घर आउन साथै फर्स्ट थिङ इज कि हामी उहाँबाट एक्सपेक्ट गरेर हुन्छौँ कि टु कुकस लन्च टु कुकस डिनर कुकिङ लन्च डिनर यो सुनिँदा सानो चिज र इट इज अल्सो लट अफ हार्ड वर्क र मेकानिजम अहिलेको टाइममा जुन समाजमा चाहिँ
दुवै men and women काम गर्न थालिरहेको छ तर still women को काम झन् थप्यो के she has to go out work too and she has to come back and work too के so why we don't share chores के why we don't share our responsibility के taking care of something is why just a women responsibility if she can be a housemaker then why can't you be a housemaker too जस्तै म मेरो फ्यामिलीको breadwinner हो हैन I have to take care of my भाइ बहिनी I have to make sure I go work I have to make sure I clean my house I have to make sure that I have to also so यो सबै चीज गर्दा गर्दा मैले यो responsibility चाहिँ कति चाहिँ मेरो भाइसँग शेयर गरिरहेछु त हैन उसले चाहिँ यो responsibility लिँदै नलिने भन्ने कुरा पनि आउँछ so I think it's all about sharing responsibilities sharing chores के मेरो कति धेरै जना वर्कमा काम गर्ने 10 to 5 जब गर्ने मेरो महिला मित्र साथीहरु हुनुहुन्छ के उहाँहरुलाई अफिस सक्यो कि टेन्सन हुन थाल्छ अनि घडी पनि हेर्नु पर्छ कि ओहो अब ओभरटाइम गर्न मिल्दैन ओभरटाइम गर्यो भने घरमा के भनेर जस्टिफाई गर्ने फर अ म्यान हिज जब इज हिज जब बट फर अ वुमेन हर जब इज हर प्यासन राइट एन्ड द्याट इज वेयर द प्रब्लम इज के This is very, very, very. I'm getting goosebumps. I know you fact पनि हो कति जना मलाई पछि गाने गर्नुहुन्छ फेमिनाजी भनेर गाने No. But for me, I've got a very big goosebumps. Okay, all right. So let's come up slowly to an end. You know, since we've been talking a whole lot of things, and yes, this is and this is things. Like this is what people should actually know. And मेरो podcast गर्नुको कारण पनि यो कुराहरु जस्तो जस्तो शान्तिनो अननोन कुराहरु मान्छेहरुमा पुगोस् भन्नेको लागि मेरो यो त्यो चाहना भएर पनि आई डिड दिस पडकास्ट लास्टमा आएर सम अप गर्ने हो भने हैन सो नाउ आई हैव only 2 questions for you before we end it's very simple they can end it very simple okay पहिलो कुरा चाहिँ what do you want to say to our viewers what I'll tell you all is I know हामी युवाहरुलाई यसरी बनाइएको छ कि जहाँ हामीले जति समस्याको कुरा गर्छौं त्यति नै स्मार्ट साउन्ड गर्छौं भनेर होला but then I think we knowing the inflation in this country knowing there is so much of problem हैन विदेश नगएसम्म तिम्रो के आइडेन्टिटी बन्छ भने too many problems भइरहेको समाजमा चाहिँ हामी सल्युसन ड्रिभन हुन सक्नु पर्छ जस्तो लाग्छ as soon as we start talking about solutions we manifest solutions we get solutions के सो हामी चाहिँ खाली एउटा समस्याको कुरा गर्ने युवा मात्रै नभइकन चाहिँ समाधानको पनि कुरा गर्ने युवा हुन सक्छौं त्यसको लागि चाहिँ हाम्रो लाइफमा कति स्ट्रेस छ too many family pressure too many things societal pressure so many things but solution is what we want and त्यसको लागि you need to love yourself and you need to seek the blessing for yourself first जस्तो लाग्छ के पहिला आफू खुसी हुन सिक त्यसपछि संसारको खुसीको कुरा गरौँला तर actually I'm the opposite very yeah हो I'm the opposite I'm happy when others are happy and I think that's something that is so true पनि that is a perspective but अहिलेको जेनेरेसनमा हामीलाई जुन प्रेसर छ नि to pressure यो एजमा यो छैन यो एजमा यो कमाऊ यो एजमा यो गर so much of pressure हाम्रो लाइफको आइडेन्टिटी नै सबै रिलेशनशिप अराउन्ड अस becomes our identity but who are we भनेर सोध्यो भने हामी ब्ल्याङ्क हुन्छ हामी हरेक चीजको बारेमा लेख्न सक्छौं म्याथ साइन्स यो सबै and as soon as someone asks us to write about yourself in 500 words blank thanks to ChatGPT अहिले we can make ChatGPT write about ourselves I but that's why म 5 क्लासमा हुँदाखेरि आफ्नो बारेमा निबन्ध लेख भन्दाखेरि I used to be like हामीलाई पसिना आउँछ कसैले हामीलाई हाम्रो बारेमा सोध्यो भने हामीलाई पसिना आउँछ तर डेफिनेसन म चाहिँ के भन्छु भन्दाखेरि युवा जति पनि भ्युअर्सहरु पनि हुनुहुन्छ हैन आफ्नो लाइफमा आफ्नै आइडेन्टिटी बनाउनु पर्छ कि हु आर यु भन्दाखेरि डोन्ट लेट योर रिलेशनशिप अराउन्ड यु डिफाइन हु यु आर कि इट शुड बी सो मच मोर देन दैट जस्तो फिल हुन्छ मलाई चाहिँ अनि लिटल टेक लेस स्ट्रेस ओके दिस टेन्सन छ लाइफमा ओ माय गॉड बट स्टिल टेन्सन कम लिनु पर्यो अलराइट ओके सो द फाइनल क्वेशन व्हाट डु यु हैव to tell me or what message do you have for me for you keep on doing what you are you're full of positive energy and you are very clear about what you are doing and what you want to do and that's something very good that is something very awesome and I think that is something that rarely happens in our life where we are very clear कि मलाई लाइफमा यही गर्नु छ एउटा क्ल्यारिटी जुन हुन्छ नि त्यो सबै जनालाई हुँदैन तर you have that and I think that's really good thing keep on doing what you are doing and I think you are inspiring many lives directly and indirectly even making people have that have a conversation about something is something very very great
and what you are doing is this is your investment. So that is a clarity you have. So त्यसलाई continue राखिरहनुस् गरिराख्नुस् के छ र युवा rocks. Thank you. Subhash rocks. Thank you. Not that's some of my podcast. That's some of my podcast. Okay. So final thing. I have a small task for you. What? Just say like, share, subscribe to Aasha Times, and then you're done. Okay, don't like, don't share, don't subscribe. I know. Do like, do share, do subscribe. Asha Times. Yes. Okay, So, great. okay, guys, thank you so much for watching this video. Priya, really, thank you. Thank you so much. म हार्दिक नमन गर्दछु. समाज समानतातिर जाओस्, त्यही भएर thank you to you too as well. Okay, so if you like this video, give it a like, comment down your thoughts below. I will share all the comments with her, and please do share this video because धेरै कुराहरु छ and we did it in a very informal way. This could be a teaser trailer for maybe our season 4 आयो भने season 4 पनि यसरी गर्न सकिन्छ कि भन्ने कुरा हो. So subscribe पनि गरिदिनु होला because त्यो अहिले subscribe को फेरि कालो subscribe को बटन आछ के त्यहाँ अहिले. So त्यसलाई चाहिँ white गरिदिनु होला. So with that said, thank you very much for watching this video. I will see you guys in Nepal Telecommunications Authority presents Monday Blues with Subhash, powered by Coffee Baby. अब छिटै season 4 आयो भने. So Priya, let me tell you, this is a wrap. Oh yes, wrap of the season. Yes. Okay, congratulations. We have a cake as well. Oh wow. Yeah, let's cut it. Okay. Let's All cut the it. best. Yeah, let's cut it. तल छ cake. We can cut that and we can do that. Yeah. See you guys in hopefully the next season, I guess. All right, bye bye. Bye bye everybody. हेलो ए कृष्ण प्रसाद तिमी मेरो घरमा त्यो फोन लिएर आऊ त फोन भात खाने बेलामा किन बोलाउनु पर्यो होला भात पुग्दैन फेरि भात पुग्दैन भन्ने कुरा गर्छ जेलको भात खान जानुपर्ने हुनसक्छ अहिले कुरा मिलेन भने ए कृष्ण प्रसाद आऊ बस किन यस्तो हतार गरेर बोलाछ के भयो त्यो फोन ल्याउ त फोन किन आफ्नो नामको सिम अरूलाई प्रयोग गर्न दिनु हुँदैन क्या एउटाले दुरुपयोग गर्दैछ छोरालाई प्रहरीले बोलाए त्यसैले मेरो नामको सिम मैले लिएँ तिम्रो नामको फोन तिमी लिऊ तिम्रो सिम मैले दुरुपयोग गर्छु होला त कहिले तिमीले नगर्ला हो तिम्रो उसले गरिदिला टाउकोमा किन बोझ बोक्ने दिमागमा ठीक छ भान्सा गरेर जानुस् न तपाई खानुस् कटहरको तरकारी पकाएको छु तपाई खानुस् काका त रिसाएर जानुभयो काका रिसाएर के भयो त सिमको दुरुपयोग गर्दै भने अरू रिसाउँछन् आफ्नो सिम आफै मात्र प्रयोग गरौँ